ma olin täiesti kohe kindel, et ma tahan käsi külge panna. Ma isegi ei kahelnud, ma tegin kohe registreerisin ennast ära, sest et esimest korda elus ma tunnen, et reaalselt midagi võiks ära teha Võrumaal inimestega koos, kes tahavad panustada siia. Paar ideed on, kes ei saanud jah, nagu oma sellist loodetud meeskonda kokku. Mulle oli tegelikult natuke üllatus, mulle tundusid need nagu hästi tugevad ideed ja samal ajal idee, kus ma arvasin, mis äkki ei saa meeskonda kokku, sai nagu väga ägeda meeskonna kokku. Et noh, selles mõttes on see loometalgute või see hackathoni formaat ongi selline natukene nagu üllatuslik, et ega sa väga ette planeerida ei saa, et noh, läheb nii nagu läheb. Selle asja selgitamine, et mida me teeme, et see ei ole nagu päris hackathon, eks ju, et on kuskil Võrus, kuskil vastseline, et just kuled keset metsa, et see võib-olla taustajas natukene rohkem selgitamist, avamist, aga kui see aru mõistmine oli tulnud, siis mentorid olid praktiselt noh, ikka esimese hetkega valmis kaasa lööma. Mentor oskab tihti peale nagu õigeid kohti nagu välja tuua ja juhtida võib-olla tähelepanu, et milles me võib-olla keskendume kas ebaolulisele või mingitele ebareaalsetele asjadele ja nii-öelda aitab seda fookust võib-olla tagasi nagu paika sätida, et selles mõttes mentorite kaastamine töögruppide juures on väga hea. Et alguses tekib mingi esmane nägemus, kuidas võiks olla ja siis nii-öelda samm-sammult erinevalt läbi käies, läbi analüüsides tegelikult vahepeal ka mingid uusi mõtteid nägemusi, mis nagu siis kes toetavad või muudavad natuke seda algset ideed. Reedel sai paperil pandud tegelikult võimas unistus, võimas visioon, eks ole, lõpuks ei järgi nii palju, aga mulle õudselt meeldib see, et see sama nii palju on kõige esimene samm, mis selle suure visioonine üldse hakkab kohe viima, sest see teebki selle üldse liikumise reaalseks. Ja nii et see meetod on minu jaoks nagu ääretult jõhker, sest see on kohutavalt väsitav, eks ole, see frustreeriv, sünd lastakse põhja, sinu ideid siin kritiseeritakse ja nii edasi, eks ole, aga see ja lõpuks antakse sulle ainult 3 minutit oma suurepärase idee presenteerimiseks, eks ole, aga see sunnib sind ikkagi nii täpselt läbi mõtlema kõik asjad. Nagu me siis siin ka korduvalt rõhutasime, et siis koostöö, et sellised üritused ongi selleks võtmeks, et me saame üksteisega tuttavaks ja saame koostööd luua. Ma arvan, et meil läks väga hästi, meil vedas, meil on super meeskond sai kokku. Me saime praktilisi lahendusi, kuidas edasi toimida ja noh, ilmselt võib-olla minu ootused olidki midagi sellest, aga nüüd ma sain partnerid, et ma ei ole üksi, see on kõige olulisem. Sain hästi palju isiklikult, õppisin juurde, nägin nii palju huvitavaid uusi juhtumeid, erinevaid neid kohalike sädeinimesi, kes veavad kohaliku elu edasi ja nägin ka just seda, et seda mitmekesisust. Et siin ei olnud ainult ühesugused projektid, aga niivõrd eri tüüpi inimesed, eri tüüpi probleemid ja hea meel on, et enamik nendest probleemidest saidki kas siis moel või teisel mingi lahenduse või lahenduse ja alguse kätte, et on lootust, et sealt reaalselt hakkab elu muutuma.